Moje ime je Ivan, danas ću pokazati kako da ubacite srpski prevod u GTA Vice City. Sam prevod ću dostavim u komentarima ili u opisu videa. Dakle, učite preko tog linka, idete dole mod, idete se downloadira i možete da otvorite taj file i možete da ga svučete. Svučete tu, otvorite, možete i tekst da prebacite, ali nema veze. Onda idete, znači nađete igricu gdje vam se nalazi, idete open file location i mora ovo da vam se nađe, dakle to. I samo bukvalno tekst, to je taj tekst, provjerite nešto, idete tu i to je to i evo sad uđemo u Vice City. Evo ga. E sad možete desiti da ne bude odmah postavljen, tako da idete ovdje i bit će vam ovdje bosanski i to samo stavite. Evo kako će vama da znači vi dođete odite do option, language to i idete Bosnija nazad i to je to, možete da igrate. Ako vam se svidio video, obavezno bacite like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. Veliki pozdrav!